На встрече с главами района речь в основном шла о морально-нравственном облике молодого поколения. Это, в частности, касается и чеченских свадеб. Как считает Рамзан Кадыров, зачастую эти торжества далеки от национального ловзара. Как может союз новобрачных быть счастливым, если создание семьи начинается с недозволенного религией, недоумевает глава республики. Тахана ахь лелош долу некъ дона бийцича дона, гӀиллакхаш дона, уьш вай гӀиллакхаш дац дона, и вай культура яц. Ткъа эшар, илли, хелхар вай цӀандан гӀерташ, тадан гӀерташ хьадош ду-кх вай дона. Тахана деш долу хелхарш, уьш вай хелхарш дац. Аша дӀа аьллера дона, свадебный платьеш ю бохуш, ма йохкийта свадебный платьеш яц уьш, уьш нохчий дона, гӀабале хила еза нохчий нускал тӀехь зуда ялийча дона, гучохь нус ялийча дона. ТӀедоьгӀна духар муха хила деза боху ас. Ас тхайна керта далош долу зудчун дона тӀехь дона, со реза воцчу цара тӀейоьгӀна гӀабале ма хиллина дона. ХӀокху хьала иштта хьан, тхан чу ерзий дона. ТӀера дона, коч дӀа а яьккхина, кхин коч юха цунна тӀе дац дона. Нохчий гӀабале юха цунна тӀе. Дуьххьале и декъа тӀехь дона, зуда ю аьлла гучу ма яьккхина, массарна показ дӀахӀоттош ю дац дона. А тахана дона, свадебный платьеш ю хӀорш дона, яц, гӀабале дона, дӀакъевлина хаза хила езаш ю. Шен хила ма-еззара дона, нус ма ю дона. Уггаре дона, шен цӀен тӀера дӀа а яьлла, кхечу цӀен тӀе йоьдуш оьзда хила ца еза, кхин ма ца хилчи. Нохчий той, нохчий ловзар ресторанехь далахь, цӀахь далахь, миччахь далахь дона, аша дӀакхайкхо деза, хьовсал дона, зударий бара дукха нах ма баций. Массаьрга и лардан деза вай, вай дай гӀиллакхаш. Тахана вай дин чу ваххабисташ баьхкина, вай шариӀат, тӀарикъат лар ца дар бахьана долуш, ваххабисташ шайн течени чу ма йиъна, хӀун хилар вайна? ТӀом белар-кх вайна. Вай гӀиллакхаш дан дац, дин ду вай дона, а дин дона, Къуръан дона, маьӀна дан толковани ян хаьаш боцуш болчара дона, шайн луъург дийца бийла ма беллина, дона, вай дона, къаьмнаш дан дац, вай бусалба нах ду, цхьаъ ду вай, всё. ХӀан-хӀа. Дала вай къаьмнаш ду боху, тайпанаш ду боху, тукхамаш ду боху, меттанаш ма белла вайн. Дала ма делла вайн, ша дерриге вай меттанаш бу, дона, вай къоман гӀиллакхаш ду, динехь гӀиллакхаш ларде боху. Как отмечает Рамзан Кадыров, в его команде только истинные патриоты и люди, душой болеющие за народ. По его словам, служить своей родине и быть полезным обществу есть наивысшее счастье. Только поняв это, можно добиться успеха в работе, уверен глава Чечни. Шу дан шайн районехь буьйсанаш йохуш ца хуьлу. ТӀаккха дона, наха дона, и шадерг суна хаьа моьттуш дона. Шуна хаьаш хилча, и суна а хаьа моьттуш, суна бехк буьллу. ЧӀогӀа дехар дара сан дона. Массаьрга хийца а делла, аша боху бара. Ара а делла, сан муй. Суна дона, Делан дуьхьа, хьайн къахьега йиш хилча, хьайн къоман дуьхьа. Кхин хӀокху дуьненна самукъа хӀун хир ду? Кхин хӀокху дуьненна тӀехь кхин дика хӀума хӀун ду аьлла, Делан дуьхьа аьлла. Делан дуьхьа, хьайн къоман дуьхьа, халкъан дуьхьа къахьега хьайн дона. Мехкан дуьхьа хьан йиш хилчи, хьо тахана хӀокху заманахь дин дазонаш хедош бен совцош, гӀиллакхаш оьзда боцурш сецош дона. Иза наха гӀийлачарна гӀо дан йиш йолуш, аьтту бан йиш йолуш хьо хилча. Чекхъе йоцуш, тӀаьхье, тӀаьхье, тӀаьхьенна история диса а дуьйш, дика кӀентий хилла уьш, къонахой хилла, доьналла долуш хилла уьш. Валлахь, цара дин забарш ма ца йитара цара дона, гӀиллакхаш забарш ма ца йитара цара, шайн къоман гӀуллакх ма дира цунна ала, йиш йолуш хила йиш ю-кх вай тахана. Ма ирсе ду вай, дуй хьай. Делахь, ас просто, ас ойла яра дона, ас бакъалла ма бо, ас просто хабар ма ца бо. Ва бакъалла ма ирсе ду вай. Профилактическая работа с населением должна вестись круглосуточно, говорит Кадыров, особенно с молодёжью, которая может стать жертвой западных вербовщиков. Зачастую эта категория граждан поддаётся ложным идеям под влиянием психотропных веществ. Только тесное взаимодействие и личная заинтересованность каждого защитит чеченскую молодёжь от неверных шагов. Аша хӀора юьртахь, хӀора районехь аша болх бечу, вай махкахь нах болх нах дӀахӀуттур бара. Ӏуьйре, суьйре шен жамаӀатах яккхийта, хӀора юьрта воьдуш, вукхахь воьдуш, хӀора маьждиге воьдуш, вукхахь воьдуш, нахаца дагаволуш хила веза. Нахана, вай нахана неӀарш дӀаелла еза. ХӀокху хенахь тӀом бина барий, хӀокху хенахь, бац, церан тӀом бара, цхьа жуьлка церан яларх дона. И церан бехк бац дона. Вай муьлхха чу дан йиш ю дац, вай муьлхха Ӏанне чу дан йиш ю дона, интернет хӀора чохь ю. Цундела вай царах кхета деза дац дона. Уьш дӀакъесто ца беза дона. Уьш вай нах ду, вай халкъ ду, вай царах жоп, тера жоп ду вай царах дона. Церан да тӀемало хиллера, церан да шайтӀа хиллера, церан ваша шайтӀа хиллера аьлча дона. Иза аьлла, вай церан цхьа а уьш хӀума лаьтта бакъо яц, войтур вац. Цхьатера бакъонаш хила деза массо а меттахь. Ну, хӀорамма шен дона, бер юкъа ца дахийта къахьега деза. И юкъахь а долуш, цунна паргӀат дахар дац, шен бер дуй, ара а ваьлла дона. Сири яхна, хьуьнча яхна церан род ара а лаха деза. Ца лоху мах Ӏабо беза. Вай хӀоранна мах хадош. ХӀора ша районахь шен болх беш, ахь район бин болу болх тидамаш дӀагойтуш, хьо глава района, хӀокху хацин, хӀокху хацин, хӀокху хацин болх беш ву, хӀара вай дона школехь бан лаьа вай, массарна зал чохь бан лаьа вайна. ара а ца довлуш, хьатӀа дӀа а ца доккхуш дона. ХӀинца болх беш, нахаца болх беш, дика къахьоьгуш верг дона. До Зеламха Муса нахаца ара а волуш, уггаре активно дона. Болх беш верг, и шиъ ву глава района. Уггаре активно дона, шуна юкъахь къахьоьгуш верг. Ахь муьлххачо аьлча цӀе яьккхича дона, массара уггаре дика глава ву, уггаре дона, балха тӀехь дона, бала а болуш, къахьоьгуш, дика накъост ву аьлча, любойчуьнга хатта вай дона, Муса ву дона, Дела реза хуьлда, Муса реза хуьлда. Главы муниципалитетов должны вести активный диалог с населением, знать все нужды и проблемы граждан, говорит Кадыров. Ежедневно каждый руководитель муниципалитета должен посещать населённые пункты и общаться с жителями. Только в этом случае глава будет владеть ситуацией в вверенном ему районе, отметил Кадыров. Эсмин Дагацаева, Тамерлан Арсанукаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.